Anggota Sirul Muhtadin di Aceh 180.000 droe. Nyoe dum nan nyoe. Seluruh Aceh. Ka neubi deungon. Seluruh Aceh, seluruh dunia nyang ka na uroe nyoe. Anggota Sirul Muhtadin sampai trok Jawa, sampai trok Malaya, sampai trok Eropa. 180.000 droe. Kamoe duek. Manyang kamoe ninggai Abiya, hai na meutamah ureueng laén. Amun gantoe-gantoe keudroe na. Nyan nyang ka terupgrade, geutanyoe bèk tapeugah ureueng laén. Ureueng Sirul Muhtadin ureueng beuet uroe malam. Ureueng Sirul Muhtadin nyan ureueng terikat dengan ikatan persaudaraan beuet. Dalam misi geutanyoe taék beuet jameun saling membantu antar sesama orang meuiman dan Islam. Nyang keuneuk peugah nan teupeue mak? Óh watèe lôn jak-jak ngon ayah di Jeunieb, ngon gurèe geutanyoe ayah di Jeunieb, dan rombongan daripada BMU, watèe meureumpok deungon jamaah Sirul Muhtadin, lôn ungkét ata nyoe. Peue teuma lôn peugah, nak meuandai kata anggota Sirul Muhtadin seluruh di mana pun berada, geutanyoe tameuseudeukah lam sibuleuen 10.000, lôn-lôn tông jok 10.000. Droeneuh mi 10.000, ureueng jéh 10.000, ureueng laén 10.000, 10.000 sapo? Sibuleuen sigoe ngu. Gasien tameuseudeukah 10.000 lam sibuleuen. Papa teuh, ma pakah na tameuseudeukah? Kriet. Liet. Syara Iblih. Inna syaitana ya'idukumul faqra wal fahsya. Sesungguhnya syaitan itu selalu saja meyakinkan dirimu untuk tidak berinfak. Kalau kamu berinfak, kamu akan miskin papa. Gasien di syara meutuwah tameuseudeukah 10.000. Ha, neuci peugah sabab bak ngon laén. Dan malam nyoe ramé ureueng deungoe guna kamera udeb na padum-padum boh. Ilôn lôn peugah ata nyoe kareuna na ureueng yue peugah. Soe yue peugah? Teumasok jamaah Sirul Muhtadin, teumasok gurèe-gurèe Sirul Muhtadin, teumasok gurèe-gurèe geutanyoe nyang kadang hana meureumpok lom ngon ureueng droen. Abiya pat nyang seumeubeuet, idroen seuring neujak-jak, na neutamong siat saho, neutulông peugah siat. Nak meuandai kata ureueng di Aceh, ureueng Aceh ilèe tapeugah, nyang ka teugabong dalam Sirul Muhtadin, hana meucéh. Hana meucéh Sirul Muhtadin. Nyoe geutanyoe ureueng Sirul Muhtadin ilèe. Sabab ramé ureueng laén nyang kan, nyang hana geutamong dalam Sirul Muhtadin, gobnyan hadir untuk membantu ureueng laén. Bak program peugöt rumoh BMU. Ilôn kok brat hawa ku teungku keuneuk peugöt pengumuman bupah sigoe. Tapi nyoe ka seutrok kublah wie, gohlom trok pengumuman nyan. Deh, plah seutrok siblah treuk baru trok. Putra hawa Nabi, ya. Hawa lôn, lôn keuneuk seurah, lôn keuneuk jak seurah rumoh BMU, ataupun rumoh WBU, ataupun rumoh nyang tabantu antar sesama tanyoe. Bèk nan BMU jeuet cit. Rumoh nyang tapeugöt ramé-ramé, meulimpah hawa lôn untuk kamoe jak jok aneuk gunci tajak ramé-ramé. Ini rumah kami serahkan kepada saudara yang bernama Pulan. Uang yang terkumpulkan untuk rumoh, untuk rumoh sederhana nyoe, yang menjadi pemilik anak yatim ataupun ureueng gasien adalah daripada jamaah Sirul Muhtadin Bireuen. Jamaah Sirul Muhtadin Aceh Utara. 180.000 droe ureueng, tameuseudeukah 1.000 sapo nan teuduek di bepek. 180 juta lam sibuleuen ngu. Beutôi peue salah, pula lom, pudit lom. Nyang bèk na peugah di, en ukuran tamai sedih ka beutôi kali-kali, ya. 10.000 takali 180.000. Itu biet péng 180 juta. Oh, pane le lom. Oh, ya, oh, itu. 18.000 droe ureueng takali 10.000, itu biet 180 juta. 180.000 takali 10.000, itu biet 1 miliar 800. Ya, baru beutôi. Nyang ka ikhlas bacut. Hai mak, bèk le tapeugah. 10.000 tameuseudeukah bang. Lam sibuleuen tameuseudeukah 10.000. Nyoe nyang taneuk peuleumah keukuatan infak. Geutanyoe malam nyoe taperingati Isra, bukan taperingati tahun baru Islam. Kenapa Islam bisa jaya dan maju bak masa Rasulullah dengan para sahabat? Karena mereka tidak pernah diam untuk terus bergerak mencari solusi yang terbaik. Bagaimana umat Islam ini selamat daripada mempertahankan akidahnya. Han teudong agama nyoe Teungku meuhan sipék. Karena uang, kekayaan adalah bahagian daripada Islam. Buktinya lam Quran Allah Taala neupeugah, "Aqimis shalah wa atuz zakah." Dirikan salat, bayarlah zakat. Kan meunan lam Quran. Na meudeh aqimis shalah wa tasumu Ramadan, lheueh seumayang puasa. Kan meunan geuyue lé Allah. Lheueh seumayang boh jakeuet. Islam tiang agama. Bangunan yang laén nyang kon tiang adalah harta yang engkau punya yang pernah Allah Taala titipkan bak geutanyoe. Seumoga Teungku nyang lôn peugah nyoe ipeugah-peugah lé ureuëng laén. Taneuk cinging sigoe teukumpul. Andai kata semua serentak lam buleuen nyoe, ubena ureuëng nyang tergabung dalam jamaah geumeuseudeukah 10 ribée sapo, iteubiet péng 100. Puna ni, daripada 180 ribée droe, iteubiet péng 1,8 miliar. Seureuntak tapeugét rumoh Teungku ngon péng seudeukah jamaah Sidom Tadim seuluruh Aceh. Pasti lheueh rumoh. Padum ilée saboh rumoh? 60 juta le that. Rumoh 6 kali 7. Hana dapu, dua boh kama. Meunyoe taneuk peugét kama-kama, péng ata kana. Nyan ngon tanyoe jamaah Sidom Tadim. Meunyoe ureuëng Aceh geumeuseudeukah 10 ribée sapo malam nyoe, ureuëng Aceh nyang na inoe di Aceh. Ureuëng Aceh nyang lahé di Aceh, peunduduek Aceh, nan duduek droe. Hana si ureuëng pungo meujuta droe. Hana si ureuëng pungo, ngieng tamah ureuëng pungo leubeh. Tapi ada peurintah le pungo ngon marah. Pun gét. Inai gampông tanyoe soe pungo, soe le pungo ngon marah. Na soe Jawa, sabab le pungo. Makna pungo nan dong, bèk bungéh-bungéh nyoe. Iba ya biasa, tiga-tiga di jai ureueng tanyoe pungo-pungo ureueng tanyoe. Arti pungo, Teungku, hana beutôi cara taseumiké untuk tawoe u akhirat. Nyan nyang geukheun gila, "Afala ta'qilun," kamu tak ingat perintah Allah. Nyan nyang geukheun dengan orang gila. 5 juta droe takali 10 ribée, iteubiet péng cara meutuwah, wallahu a'lam. Tacok ubena péng nyan, tabloe triplek nyang na meukat inoe di Indonesia, pabrik-pabrik nunggu sigoe bloe. Mantong leubeh péng. Taroklah bék le, 50 miliar. 5 juta nyan takali 10 ribée, 50 miliar. Tacok péng 50 miliar, tabloe triplek pat nyang meukat. Tapuwoe keunoe u Aceh. Tacok triplek tajok bak utôh, nan teupeu keujadian, maté utôh gohlom habéh triplek. Nyan ban le ngon péng 10 ribée. 10 ribée nyan hana yum nyang sidroe watée. Semoga ke depan nyoe akan ada pergerakan. Bék tabeuet-beuet mantong nunggu. Bék tabeuet-beuet tok. Apabila peureulée tapeugét rumoh anggota Sidom Tadim di telepon. Meunyoe memang péng ureuëng Sidom Tadim mandum. Kan mandum Teungku ureuëng gasien-gasien nyang tinggai dalam gampông, weueh-weueh that aneuk yatim hana soe tulông. 10 ribée sapo tapeusapat, insya Allah Taala selesai masalah. Man meunyoe teukeudi kana péng nyan Teungku, Baitul Mal. Ha. Tapeugah bak ureuëng Baitul Mal. Tang ikan tu hana that peureulée lé. Karena hana pekerjaan. Tapi meunyoe péng nyoe tabeudoh tajak jok Baitul Mal leubeh gét. Tapeusapat seudeukah lé tanyoe ramé-ramé lagée cara Saidina Umar jameun. Saidina Umar lé geupeusapat péng rata sagoe, geupeusapat seudeukah rata lungkiek, geujak peuduek péng nyan bak Baitul Mal. Watée ka trok bak Baitul Mal, akan geuarahkan ke mana tempat yang dibutuhkan. Na lam gampông Teungku aneuk miet yatim putôh sikula, tapeusikula jih. Beu teupeue jih droe tapeusikula ngon péng nanggroe, bék mayang-mayang. Na aneuk yatim nyang ka ijak u dayah hana péng ngon ibloe kitab, tacok péng nyan geubloe lé Baitul Mal geubloe kitab. Mandum selesai. Insya Allah Taala mandum béré. Teuma pajan tapreh ata nyoe trok. Hana kutujan cit, nyang ka teuntée ka kupeugah. Hai paléng-paléng nyan, weh droe ku beudi. Nyan baru até kupeujak program nyoe, meunyo gob bupati sapeue hana beureh. Peugah ata bak bupati phon keu gobnyan malam nyoe. Mah na ya Nabi, "Peue ya ku lôn? Taat ku jép kupi dua ku." Mamian jép kupi dua ku pun peugah Nabi, hanya nak peugah lôn keu ulèe nyang peugah. Ha. Mai droe Nabi bagi. Eh, pane gak droe lôn syara ku kalau ku peutupat ureueng nyang na saboh nek dua ku. Ha. Hana peue-peue, nunggu ada peugah ata beutôi. Tapeugah ata beutôi ka hana peue-peue. Taci musyawarah ramé-ramé ingat selesai. Maka aneuk yatim nyang na dalam nanggroe, ureueng gasien nyang na dalam nanggroe, nyoe tantangan geubri lé Allah Taala geutanyoe. Gampông nyang gèt, gampông nyang ramé aneuk yatim, tapi na ureueng sayang ni. Gampông paleng brôk, gampông nyang ramé aneuk yatim, hana soe sayang. Nyan kunci nyang geupeugah lé Rasulullah, meunan nyang ka lheueh geupeugah lé Nabi Muhammad.